Osward Jumani nkhondo yawo ikupitirira pamene akuwafunsa Malawi kuti tizingobwereza anthu andale timasintha zipani kuno ku Malawi koma nthawi zambiri anthu andale obwerezabwereza pa Chingerezi timati recycled politician amakhala akutilondola ku zipani zosiyanasiyana. Tidasintha MCP mu chaka cha 1994 kupita ku UDF, unapeza kuti mene kucha kuli anthu ena amene anali ku MCP adakalowa chipani cha UDF. Mmene kumabwera DPP kunachokanso mene kucha anthu kupita ku DPP achuluka mboma bwera Joyce Banda mu PP kunachokanso anthu ake omweomwewo kupitanso kukauza amayi zochita. Apita Muthalika awina mu 2014 anthu omwe aja adasamukanso kupita ku boma la apita Muthalika. Ndipo pano tikuona kuti mu 2024 pamene achakwera akulamula dziko lino anthu omwe aja achokanso ku DPP kupita ku chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye Jumani akufunsa kuti kodi ma recycled politicians amenewa tipange nawo chani kuti atisiye ife Malawi chifukwa iwowa ndi amene akutonongera zinthu. Timasintha zipani kuti boma lisinthe koma anthu ake amakhala omweomwewo. Ndiye pano akudzudzula mayina angapo. Tikhale limodzi kuti timve kuti kodi ndani amene Oswald Jumani akumuloza kuti ndi amene akhala kuononga zinthu kuno ku Malawi pano pa Nyasa VoiceBox. Mwadzuka bwanji olemekezeka Honorable Msonda. Ndaona mwandipeza ku inbox and mwandipangira forward VN imene ndaipanga last night ya 55 minutes 26 seconds. VN 100% inapangidwa ndineyo Oswald Jumani naikadala phone number yanga and akakanali kachiwiri ineyo kupanga VN yolunjika kwambiri kulankhula zokhudzana ndi inuyo Mr. Msonda. Koma tisanapitilize kupepesani pazovuta zimene zakugwerani pamopeza kuti mwatitsimikiza kuti spiritually komanso traditionally pasiwa mwachokapo and life yayenera kuti idzipitilira kuyenda mmene mayendera. That is true. That is not the end of chilichonse koma imakhala kuti it's a new and a beginning of moyo wina pamene mwapanga experience that sorrow zakupanga ni build spiritually mu chinthu china chake, strengthen you spiritually komanso physically pa chinthu china chake. Ndiye kuti the adversity is that you have lost your granddaughter, may her soul rest in peace. Komanso ndiye kuti the opportunity in that is that zakulimbikitsani pa moyo wauzimu. So I truly believe that in every adversity there is opportunity. So the adversity is the loss and the opportunity the spiritual gain imene yakuchitikirani chifukwa cha kukumbukira Mulungu ndi kugwiritsitsa chingwe cha Mulungu pa nthawi imene zowawa ngati izizi zakufikirani chifukwa kuti ambiri nyengo ngati zikatifikira ndi nthawi imene mwina mwake ubwenzi wathu ubale wathu ndi Mulungu umatha kubwerera mbuyo. Koma okhawa amene ali oona okhulupirira mwa Mulungu moona mtima nthawi iyi chimene iwo amapindula ndi kulimbikitsika pa moyo wauzimu. So congratulations for that, and we still mourning with you, and we should pay our condolences continuously pa losi yanu. Koma nkhani tikafika kumbali ya ndale, Mr. Ken Msonda, ineyo I'm truly advising you, and it is up to you to take my advice or to ignore it. Inende kuona kuti you as a politician, I would advise you mofana ndi mini mapangira advice so anthu ena kunena kuti I just don't like or advise or encourage or support wina aliyense amene amafuna adzipanga dish out ma verses am Bible kapena mu Quran when we are arguing in politics. Chifukwa politics is a dead game. Anthu mmatha kunyozana, anthu mmatha kutukwanizana, and for that reason anthu mapeza kuti kunyoza kuja mmaphatikiza ndi zimene munthu uja walankhula. Mwaumbuli kuyiwala kuti nzanu uja apanga court verse yochokera mu buku lopatulika. Ndeti mafuwa titenge Bible tilisiye uko, titenge Quran tisiye uko. Let's talk politics. Inu ngati mukuona kuti to be a born again, this was a wonderful thing. In the end, there will be no any other good and better and a right thing, a decision imene mudzapangenso pa moyo wanu ansonda kupatula to be a born again Christian. Kukhala
otumikira mulungu. Ngati zili zoona as you claim yourself kuti zili choncho, ichichi chingathe kukhala kuti ndi chimodzi mwa ziganizo zopambanitsitsa kwambiri pa moyo wanu zimene mwakhala mukupanga, besides zaka kufuna kukwatira, kukhala ndi ana, kukhala ndi ndalama, kupanga ndale, kutchuka, kuvala bwino, kudya bwino, kutani. Ngati pali zambiri zimene mwapanga mmoyo mwanu, ndiye palibe decision yabwino kwambiri imene mwapanga mmoyo mwanu amsonda pa age yanu mu zaka zimene mwakhala pa dziko pano, ngati decision imene munapanga, if that is true, yobwereranso kwa mulungu, kulapa ndi kukhala a born again Christian ndi kusankha kutumikira mulungu. I think that was a turning point. And if that was not enough to you, ndekuti panalibe kuona mtima. Ine I truly believe kunena kuti you have saved enough in politics. UDF, DPP, PP, DPP again. Lero lino, Mr. Msonda, at your age, ndi zimene mulungu wakudalitsa nazoni, I could not have expected you to see you poking your nose again into politics. Because now, my insert adzamba kuchuluka, more especially from the youth, including myself, Oswald Jumani. Kuna kuti, I'm too angry with people like you. I'm too disappointed ndi ma politicians like yourself. Amene mukumafuna kumajoela party after party. Ifeyo achinyamata, I'm emphasizing and stressing on this point. Tikamasintha chipani. Sitimakhala chipani chenjemeti kudana nacho. Timakhala tikudana ndi anthu amene akugwira ntchito za chipanicho, ndi amene amatipangitsa kuti with anger, with frustration, tikavote maunyinji, because we just want to walk away from people like yourself. By the time you were serving UTF, by the time you were serving DPP, by the time you were serving PP, by the time you were serving DPP again with Peter Mutharika, what made us to walk away from you, those parties? But we were frustrated with anger, just needing ourselves to separate ourselves, extracting ourselves from you. And we truly call you recycled politicians. Ngati mmationa achinyamata kumakathamanga ndi achina chilimaja pansewu, kumakathamanga ndi achina chakweraja pansewu 2019-2020, jijili amene nkapanga uja achinyamata in that 3 consecutive years, 2018 pamene kampeni adayamba, 2019, 2020 anyamata osakhala pansi. Zimene ife tinkafuna, it is to walk away from DPP as a party imene imapanga haba anthu amene amayendetsa dziko molakwika, including Kenny Msonda Chitatata. You were there. And if we did all what we did, and I can once again remind you, do you know what is the sankho zachiwiri zija? It was unconstitutional. And I still argue that that is the sankho, it was unconstitutional. I'm not saying I'm against him, winner, if we are to go into our constitution, that the sankho zachiwiri zija, panali zinthu zambiri mbiri zofoka zimene zinali it's unconstitutional. Ngati padzafune nthawi yoti titanthauze kuti ndichani, we have that time for you. We are here and we are going nowhere. If why we keeping on being disappointed, the thing is that anthu amene timakuthawani ndi amene mmatilondola kumene tikulowera. Metinkaithawa DPP, UDF, kumene tinkalowera tinkadaboti anthu amene mathawawo tilinabe beli modzi. Tinathawawe ku DPP, kupita ku PP, anthu amene tinkawathawawo akutilondolabe. Kuchoka ku PP, bwana ndingobweraso ku DPP konkuja. Tikuonabe mukutilondolabe. Panopo tathawaso kumene kuja tikubwerera ku MCP, tikuthawira ku MCP, you still following us. Kodi ife mpumulo wathu kuti tidzapezeka kuti anthu inuyo talekana nanu. You are no longer coming behind us. You are no longer following us wherever we are running. Ngati ma citizens, ngati Malawi, tidzapange chani? Ngati kusintha chipani ndi kuvota kusakugwira ntchito. Tidzatani for us to get rid of you, ma recycled politicians. What are you expecting us to do as ma citizens? Tidzatani. Because tomorrow, if MCP is to fail, ndikulowa mboma mu UTM,
kapena kubwereraso DPP mbomamo timvaso zoti you the same chitatata Msonda you're going back to that party chifukwa ndi zimene muli. When are we going to get rid of you if not through a vote? What are we going to do as citizens? Can you advise me, mwandipeza da ku inbox, can you advise me kuti amalawi kuti tidzapeze kuti tapeza mpumulo from the recycled politicians tidzatani popeza ma recycled politicians amatilondola kulikonse kumene ife tikati tisinthe boma mwatilondola, tikati tisinthe chipani mwatilondola, tikati tisinthe boma mwatilondola, tidzapeza nanu mpumulo liti, including yourself, Auladi Musa, Nicholas Daus, akina Big Joe. I'm naming you because ndi anthu amene mwachoka zipani zambiri, as we are saying, from time ene matipati adayamba semunayi mwakhalapo kunja kwa boma. Koma ifati kamasintha maboma awo anthu amene makuthawa ndi inuyo. Why is it like that? I'm truly disappointed ndi ma government onse aulamuliro wa democracy, including this government that is running our nation today. Simply by accepting yourself, Uladi Musa ndi anthu ena amene mwachoka ku DPP after betraying DPP. Chifukwa chisika na kuchotsa ni DPP mukanakhala kuti munali anthu abwino. We don't fix a party, sitimapanga fix mavuto apa family. Ndi maposti angati amene mwaona anthu amene apanga fix mavuto awo ma families amene amapanga post ku social media ma groups. Olo ku MCP kumene mwapitako kulibe mavuto alipo. Are you going to fix those problems through inserting each other per social media? Is that true? It's what you want to tell me. Mr. Msonda, I'm not even yet 50. Mwina zaka ziwili zitatu kusogogo ndikhala panga tani age 50. You are older than me. But do you want to tell me this is how you resolve your problems? Can you teach me that today? Ndiuzeni kuti kumene anthu amapanga sort mavuto a chipani, kuti mpana chipani ndikugwirika, ndikuyamba kugwira so ntchito bwino, ndikulunga chipani, utsogolero ndikukhala kuti ndi wabwino, through fixing their problems, washing their nappies and underwears and hang them in front of their gate. Ndikunena kuti ndikukonza chipani. That is betrayal. So listen to me, Mr. Msonda. I lived a lot in life. And I lived with a lot of people in politics and in anything that you may call it. I'm very young, pasaka zanga kukubadwa koma Mr. Msonda. So when you think it doesn't matter ndigwetsa ulesi, mukamadzichemerera kwambiri pa nkhani ya ndale. Ndale tingathe kutenga kulankhula kwa anthu andale ambirimbiri including Bagiri Muluzi himself. Ndikachinyama ko Nyasa, ndikachinyama ko opsa. You don't know how much others they know politics. And I think we can express ourselves how much we know politics, not to a certain extent. Chifukwa kuti ndale zo zili ma categories. Kuti anthu akamati ndale amatanthauza chani. Ndale zili ma categories. Chifukwa kuti ndiye palibe chimene sichinachidwa pa dziko lapansi pano mwa ndale, including ma chalichi ngakhale ma Bible ndi ma Quran. Ngakhale kubwera kwa zipembedzo whatsoever ma families ma businesses. Ndi ndale. Ngakhale kutenga nyambo kuika kumbedza ndikuponya m'madzi muja ndi ndale kuinamiza nsomba. So politics is almost everywhere. It's hard for someone to claim that ineyo I'm a heavyweight politician. Very hard to claim that. And more especially once you open your mouth so wide and claiming on social media of what you are not. This is what it's bangama vieni amene nkati mwake tizinena kuti tofuna tikuike ni pamalo pake. Malawi chimene akufuna as whispers of the stranger. We are educators. Malawi ngati adzikasankha mtsogoleri wina kapena kupitiriza ndi boma limene lilipo. We are going to make sure that we get lead out people like yourself. You did enough. And ineni ngati kupitiriza kupanga advice kuna kuti ngati munazindikira kuti mwapanga zambiri pa life yanu and kukufunika ndi kubadwa mwatsopano mwa Christ. Chimene mukanachita, concentrate your life, save Christ, and sit down. Ndikudikira kuti Mulungu akupangirani zingati. But in politics, Mr. Msonda, you have failed us as Malawians, and we don't need you. And I can never advise wina aliyense kuti there is anything that is going to change in MCP or any other party that you're going to join because you are there. Challenge me and promise me what is that. For that good reason, ukunde ku inbox wanga, Mr. Msonda, madindi food soldier. Yes, we are soldiers. We are Marines. We did a lot in our lives.
and you are welcome usiku masana panseu malo osungika wherever even ngakhale mutakhala ndi njala yofuna kuonana nane maso ndi maso amsonda ndine wokonzeka. I'm just that hard like a rock. I can see you, I can meet you, I can visit you, I can come to you, you can come to me at any given time. Ngati mutafuna kuti zikhale choncho. But that's what I am. Sindimabisala. Olokuswafika kuno ngatopatsa na address yanga. Mkwiyo amene panopo ine ndili nawo, I'm not kuti ndili amene sindili ndi mkwiyo umene ungandipangitse kuyiwala chimene ndikufuna in life when it comes doing anything for that nation called Malawi. Umphawi umene uli ndi dziko limene lijamuka na dziwa ansonda mmene neyo mandipwetekera mtima. Anthu ena mukanandipewa. Ine ndakhala ndili ku exile kuno for over 26 years. You don't know what is it like to be in exile. Me, I call this exile. I don't deserve, like, choose by choice to live in this country. Regardless kuti ndili ndi chani ndi mapanga chani, regardless za kukongola kwa dzikoli, I love my country, Malawi. And when I see you politicians running that country, mmandikuitsa. Ndipo mmandikuitsa kumwina mutabwera kunyumba kuno ndophwanya wendi screen ya gali mutanga ndingathokuya pang'ono. Kumalawi kuja kuli achinyamata ambiri aphindu amene achona mmaiko azini ake ngakhale zochitika pamene kwakoseza kudziko ta apanga chani. You know a reason why? Kuthawa ndi mmene zinthu za dziko liyazimayendera. More especially pamene timakhala ndi hope pamene tikusintha boma. And boma lija nkumakalephera kuchitika chimene ife timachiyembekezera. And pamene likulephera boma lokwanitsa zimene ife timaziyembekezera, ndikumapeza kuti those people we are running away from, they are inside there. Ndikumene ife timakakhumudwira. So once again, this is my advice. You have joined the MCP. Inali decision ya IMCPO. Kunali kukonda kwa IMCPO. Ndi inuyo aini yake kukakamira kuti mudzipanga bezandale. Koma ife ngati ma citizens, we got all the rights to speak out. Ndipo bamina tati imitse kuti tisalankhule chifukwa chona kuti zikamasokonekera simmasokoneza mabanja anu masokoneza dziko. Pali zambiri zimene mwasokoneza kuma families anu mabanja mwanu ndi azikazi anu kandi makolo anu ana anu whatsoever, we don't interfere. Koma when it comes for you mukamasokoneza zintchito za dziko ndi boma, ifeyo it causes us anger and pain. And tikamalira asapezeke munthu ndikathonje kukamwa. Olira samantseka pakamwa. For us kuti tisiye kulankhula zimene tikulankhula ngati zili zonunkha, just do a rightful thing. Tidzakhala chete. We are saying pamene tikusintha government, pamene tikusintha zipani, sitimakhala kuti tikusintha chipani choti nchoyipa. Mukaiona flag ya DPP jandi yabwino. Okay, panabwera ko, I think is one akupitiliza koma. Chimene ife timathawa, chimene ife timafuna kusiyana nacho, leadership. So anthu amene timawathawa the moment yakumati londola abe ife timaona kuti sitikuthawa, mpumulo tilibe. Ndiye kuti inu ansonda na amene zanu zikuyenda, sinanga mwasintha zipani mpaka na 6. Mwakhala ndi maudindo zipani zonsezi. Koma ife Amalawi mukationetsetse ndi kuti malo amodzi. Ifwa tikulamulidwabe ndi anthu amene ankatilamulira mu UDF. So tikamati tikusintha chani. Ngati panopo tili ndawo ladi Musa, panopo ngati tili ndakeni msonda. Amene tinali nawo ku UDF imene tinayithawa, amene tinali nawo mu DPP imene tinayithawa, amene tinali nawo ku PP imene tinayithawa, amene tinali nawo ku DPP imene tinayithawa, panopo tili ku MCP takali nawo limodzi. Tikulamulidwabe ndi anthu amene ifeyo ankatilamulira 30 years ago. Meaning to say kuti as an ordinary citizen, ordinary voters, pabe chimene tikusintha. Ngati azitsogoleri athu tidakali nawo omwewo a 1994, ndiye tikusintha pati. When we are saying ourselves kuti tikusintha, tikumasintha chani, ngati tili mu chipani, ngati tili mu government, imene muli anthunso amene anayamba kutitsogolera pa zinthu 1994. Kapena amene ankatitsogolera pa zinthu 1985 ndipo mala MCP yakamuzubanda. When are we going to get rid of these people? Kuti achinyamata amene zinthu amene panopo akumva kupweteka, amene akuzipangitsa zinthu zizifika pane papa. Inu mukamakamba za campaign ya msonda, inu muli nthawi yoti mukhoza makathamanga campaign. Tandiuzani mmene timathamanga 2019 2020 muja kuti mpali pite kusankho chibwezi. Msonda, were you there? Kapena MCP ngakhale yakutengani, what have you done
for that MCP to be on that position. Uladi musanapanga chani kuti MCP ifika pene pacha. Poti nkhondo imeja ankamenya anthu achaokha in muli ku DPP mukumanena kuti paja atusa chimbale nambala 6 chatibela. And what you're expecting is kuti anthu hawawa ayambasa chimbale chatibela and zawo zada. Were you there? Mmene fedi makapsha dzuwa makathidwa tiya gasa kunsewu kuja with those zipande 9 zimene zinakhala na mutosa lansi zichi. Were you there? Ndengati anafika pamene popanda msonda. What chizavute ndi chani for them to continue popanda keni msonda kapena uladi musa. You're making us angry. And I'm speaking now out of anger. But I'll try to control myself. Anger management. In leadership, mafunika anger management. So I'll manage myself. This is my free advice. Stay away from my politics ako Malawi. Go and save God. Anakulandirani ngati munalapa kapangiti katumikireni Mulungu. Zochepa zimene muli nazozo ziyang'anire moyo wanu kufika na mpaka tsiku imene Mulungu adzatiyitane. In politics, you just have failed us. You failed us. Inu pamene mubwera ku MCP go, what I can see, mupanga exactly zimene munkapanga coaching ku DPP. Muyamba sopanga coaching ku MCP. It means kuti Malawi sitikutuluka. Tidakali malo mwanja. Thank you. Ngati pali chilichonse ndakali pa line zikomo.